Nih Rom, ini alat canggih. Oh, ciusok. Lah, rokok nih di sini adanya nih rokok nih. Biar kayak gini keluar asap nih kayak gini. Dapat dari mana ya, Yok? Dapat dari mana itu? Temen gua perlu buat sama gua kasih ginian. Kayaknya ini barang luar negeri nih, Yok ya. Lihat pokoknya mah barang canggih ini mah. Lu baru ngeliat kan? Baru ngeliat gua makanya kagak tahu gua. Gua coba nyobain dulu gua nih. Udah coba. Gurih banget. Iya, Yok. Tapi hidung lu tuh nggak keluar asap. Lah, bandeng gua. Gurih banget ini mah. Ini rokok rasa strawberry. Oh, ini tuh kayak rokok ini. Iya, lu pengen nyoba? Coba. Coba. Pengen tahu ini. Ikutin dulu syarat gua. Apa nih, Yok? Lu merem dulu. Oh, merem tuh gua. Fokus. Fokus tuh ya. Fokus. Fokusnya ke sini, ke iya, ini fokus tuh, ya. Iya. Fokus tuh. Melet. Nah, lu kan ngisep dah. Ya, Yok. Oh, jegla. Yok begitu, Yok. Nggak ikutin kayak gua tadi dah. Iya, gimana nih? Tuh, ini on-nya nih. Oh, lu ini. Pencet. Oh, pencet lu nih. Isep kenceng yang lu isep. Oh, isep coba. Iya. Gua nyoba ya, coba iya, ya. Coba dah. Buat gua panas. Orang mana bisa turun kaung nih. Parah ya enggak? Coba lagi ah, gua penasaran. Wah. Gak ada asapnya gua. Mau kabar lu kalau mau ke kota mah gua maluin lu. Susah juga nih, Yok. Kenceng pencet kayak gitu kayak tadi, pencet. Lu isep biar kenceng dah. Gak ada asapnya. Ah, gimana coba lu, Yok? Lah, ngisep kayak gitu. Bisa. Gua panas bersihin dulu ah. Mulutnya cebrik banget pamannya. Cat dong. Nih, nih, begini tekep nih. Coba. Nih, liatin apa? Iya. Nanti kalau gua bawa ke kota lu nggak malu-maluin, es. Itu gua di kota begini mulu mainannya. Oh, begitu di kota di ya? Capek, buset lu pengen mandi asap bener, bisa. Gua kagak tahu Yok kayak nah, begini. Ini lu liatin nih caranya nih. Coba. Lah iya, lu mau banyak asapnya, Yok. Deh gua mah. Gua kagak bisa-bisa dari mau lagi. Mau nih, coba, coba. Gua baca bismillah kali. Bismillah ya, dulu dah kalau bisa mah surat Yasin. Panjang gua kapan ngisepnya gua. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, gitu. Kagak ada juga ya gua ya. Udah lama banget gua pencet gua masukin. Mulut doang lu panjang nih. Iya, ya. Deh. Karena panjangan mulut kali gue, Yok. Panjangan mulut itu. Dulu, ya. Biasanya panjang mulut pinter ngenyotnya. Oh, bener, Yok. Jangan kan ngenyot ini gua mah. Biset. Bola ayam yang mana. Empot-empotan gua nyot. Bener deh nih. Coba ya. Coba dah. Wah! Muka lo gak pantas pakai gituan ah. Tapi jangan lupa like, komen, serta subscribe.